Журналисты печатных изданий, информационных агентств и других средств массовой информации смогут переехать в свои кабинеты уже к концу года. Рамзан Кадыров проверяет, как идёт восстановление Дома печати. Новогода. Новогода. О, Грозный, телевидение, знак не знаю. А так выглядела эфирная канала «Грозный» в ту ночь, когда бандиты укрылись в Доме печати, к которому и примыкает здание телевидения. Пока совсем рядом шла оживленная перестрелка, эфир прошел без малейшего срыва. Это удалось сделать благодаря задаче, которую глава республики поставил в ходе спецоперации перед силовиками: обезопасить жизнь сотрудников телекомпании и не допустить нарушения процесса работы. События этой ночи и вспоминает сегодня в ходе визита на территорию комплекса почетный президент ЧГТРК «Грозный» Рамзан Кадыров. Сайн гӀора телевидени ларван йира сан. Валлахи, йира. Ас сразу дон. Дом печати чу бевлла ма аьлла, ас сразу дон. Хеш мо. Ас тема, ас сразу дон, ас дон. О, мечеть я чу вай дон. Хокка да ола я, нас я бо. Хеш дон, ладно, ас приказ садели аре. Сия бо ла дон, дон, та жай бо ма оборудование. Хокуна цӀе яли аре, ца тайм шин бет цӀе яли, та цӀе. Инзаре дукха ма йи чу. Чуть позже в ходе встречи с коллективом телевидения глава республики отметил важность миссии, которую выполняет канал, ведь именно он является самым крупным СМИ в регионе, рассказывающим зрителю обо всех заметных событиях в Чечне. Дала эзар барам долуьйту шу дон, значит, шу телевидени на грани ю шу дон. Яга, юха, хьада яч дон. Вай полностью окно дон. Мировое сообщество лаьца лаьа вай телевидени хьовш бу. ТӀаккха цаьрца и хьовса вывод еш бу. Массара дон, Дела реза хила, вон Грозный. Вайн канал дон. ТӀаккха хӀунда аьлча вай массо а вай нохчашна мел долуш долуш долу хӀума гойтуш, тӀаккха вай дуккха дӀабахна Европе хьаьжна бу вай, тӀаккха арабские странашка, Казахстан, массо а Россия дон. Массо а меттехь вай тӀаккха гойтуш ду. ТӀаккха вай радио ю, тӀаккха Делан къинхетамца дон. ТӀаккха вай тахана телевидени болх беш сацдеш дон, да, эфир дон. Ситуация еш вай болх бина дон, тӀаккха шуна массарна баркалла, Дела реза хила, ара лаьа дон, шоьтан ара дар дон. Массо а Ӏуьйре дон, сюжет шеш болх барна дон, иза хьанне дон, далуш ма дац дон, тӀаккха дӀабоьдуш тӀом болуш дон, тӀаккха шайтӀанаш дон, очередной утка кхуссина, тхо 400 ву, оха тӀом бийр бу тхо, гӀала хьаяа дохуш тхо, бохуш, дуьйцуш долу хабарш церан дон, бакъ лай, бакъ метташ нах бара дон, уьш бойуш болчарна, цара туьйцуш хӀуттий, церан цхьа а цара динций, гӀиллакхций, яхьций церан ма доций хаьа. ТӀаккха цундела дон, делахь дон, аша юха цӀа дон, шаьш шо некъа тӀехь Делан дуьхьа къахьега дон, халкъан дуьхьа кхечу дуй, гайта а гайтина цундела дон. Суна шун баркалла, Дела реза хила, ала лаьа дон. Дала дукха дала, Дала массо а вочун гӀардойла. Хьаьддоцург дон, массо а махкахь хуьлуш йолу мероприятеш. Тахана вай возможность, вайн хир яц моьттуш йолу мероприятеш, аша дон прямой эфир еш гайта а гойту, ас дон, тӀаккха качественно а гойту. ТӀаккха селхана дон, Пятигорскехь хилла дон мероприятехь, цигахь 11 йолуш йолу номинация дон, и бар Нохчийчохь хьайина дон, телевиденехь шиъ йина дон, газета дон, вуха дон, фотограф, иза боккха бу дон, тӀаккха Дала тӀаьхьа беркате войла, тӀаккха Дала кхиамашкахь сов догӀийла, Дала мукъ лахь вай дахар кхин хаза хир ду, кхин дика хир ду, и хилийта вай массара а къахьоьгур ду, тӀаккха шайтӀанашна лууш дерг дон, хила йиш яц. Сегодня в условиях напряженной обстановки на мировой арене крайне важна роль средств массовой информации, отметил Кадыров. Необходимо показывать миру истинное лицо Запада. Какие бы жесткие меры ни принимали эти страны, они не в силах нанести России ощутимого урона, считает глава Чечни. В целях обеспечения безопасности, развития экономики, дон, вай мировое сообщество долуш долу хьал напряжённый ду, в частности, дон, вай Российская Федерация хьал даьлча, пхевенге, дон, экономический, дон, тӀом кхайкхина Россин дон, дара, дон, Россия, дон, мощь йоккха ю, дон, тӀаккха запас йоккха ю, дон, царна ма лаьа, дон, мел чӀогӀа цара санкцеш йича, дон, ближайшие 15 лет, дон, Россия цхьа а ма галдийр долуш дац, дон, тахана вай Россия, дон, пачхьалкхехь дехаш граждан России ду, и вай халкъ вай бина, дон, сацам бу. А тахана гондахь хуьлуш болу хиламаш, дон, инструмент, в частности, Украине хьалаьцча, дон, депутаты Госдумы, дон, Нохчийчохь, дон, байина нах, лазийна нах, йогуш, дон, зданеш йолуш, иза динарш оправдать деш, дон, депутаташ мухтар вай соседаш, дон, хир сон. Да, дон. И санна лулахой болуш вай, Ӏаш долу вай, дон, вай массо а кийча хила деза, дон, вай, дон, дахар цхьаьнгге ловза ца дайта. Тахана цига вахий дон. Нохчий ю ша бохуш дон, нохчий яц дон, Ӏийса ю Мамаев дон. ХӀунда аьлча цунна тӀедеана долуш долу яхь тӀедиъча стаг дон, наха юкъа ваьлча. Иза вообще со цунах цецволу хир ас дон. И цунна тӀедеана долуш долу, тӀедеана долуш стаг наха юкъа вообще ваьлча, иза, аӀузубиллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим дон, иза цхьа а цунна Дала лардар вай дац дон, со вочу хенахь юьхьӀаьржа вара ас. И цул тӀаьхьа со къамел деш. Со воин ву, со Делан некъа тӀехь ву, со дон нохчочу дон бан воллуш ву, ас со къамел деш, вообще дон, безаме ду ас дон. ХӀунда аьлча шех эхь ца хетар дон, шен зудчух эхь ца хетар, шен берех эхь ца хетар дон. Ну, шуна ца дон, шен накъосташка, и хаьаш болчу накъосташка эхь ца хеташ хилчи, и санна эхь доцучунна хӀун юьйцу ас. Бакъалла цхьа хӀума ду моьттуш нах дон, уьш хьабогӀур бу, дӀабогӀур бу, хӀара хир ду дон, бохуш цхьа хӀума моьтту ас дон. Глава региона отметил также, что бандиты, которые предприняли попытку дестабилизировать ситуацию в регионе, не достигли своей цели благодаря грамотным действиям силовиков. Вай гӀала дон, крепость дӀа а вала ма яций вай дон, да. ХӀой стена бина гон да. Чу вогӀур, чу веача дӀа мур вац, чу ца Ӏадас дон, да, чу дон, хӀо чохь дон, ара. Вай ларъеш ю гӀала дон, ларъеш ю в том плане вай чӀогӀа кетталц явал, вай ларъеш шарахь ца дара хира. Нах шайн пара дӀасалелаш ма ду, да, постеш хӀиттина вай, Ӏийна дойла дац. Дила дон цигахь. Вай нохчийн кӀентий дон, именно дон, постехь болуш болу кӀентий дон, работники ГИБДД бахьана долуш, хилла язделла долуш долу зулам дон, 100%, 1% бен талхийна дац. ХӀунда аьлча цара йина запись ю вайгахь, цара шаьш полностью камерой снимать дина уьш. От начала до конца цара йина съёмкаш ю вайгахь дац дон. Цара намерение ша дуьйцуш долу хабарш ду вайгахь дон. Ткъа цара дуккха минаш яра йохкийна дац дон. Уьш хьовса-хьовса план яьккхина бохуш болу дон. Цара цигахь уьш совцабар бахьана долуш, цара тӀе герз тоьхна, йо шолгӀа метта память дружбы народов волуш волу кӀант дон, тоже работник ГИБДД, цо тӀе герз тоьхна, дӀасабевлла бу уьш дац дон. Цара план цигахь дон, цара сорвать йина дац дон. ТӀаккха хӀунда аьлча гибетта герз долуш дон, 11-12 чу веача дон, царна дон, хьайн луъург дийр ду аьлла ас дон. Уьш кхокху стаг вен а ваьлла, валчий дон. Цара дон, сов зе дийр ду боху ду ас, кхин дӀа дийна дац, сов зе дийр ду цара дац дон. Вай дон, цаьрга ас дӀа аьлла, берашка дон, лаза ца вайта, и вай задача дон. Зданеш вай юха йийр ю, хаза йийр ю, та йийр ю дон, хӀунда аьлча вай тӀамо йохийна нохчочу вай. Нах дуьнен тӀе мел цецвоккхуш дон, Делан хетамца дон, вай дон, Делан пурбаза вай тайина дац, тӀаккха дон, дӀа дон, хӀинца вейта кӀант боху дон, доккха хӀума ду уьш. Ша берш дон, шен майраллиций дон, уьш и хилла аьлча, тӀеоьхуш, тӀеоьхуш, тӀеоьхуш дон, цара дон, хӀокху буьххье хьала а бой дон, тӀе дон, вепаш ечу дон, хӀун ду ца хууш дон, майраллица белла бу уьш ша берш дон, гӀо де дара уьш дон, бойда белла яхь дац дон. ХӀокхахь гаин тӀе герз тоьхна аьлча, шай хеза-хеза дӀа тӀеоьхуш дон, цигахь дон, цара уьш дон, вай 36 лаза а вина дон. ТӀаккха вейта, декъала хила Дала гӀазот къобал дойла церан дон. Вай спецопераци йолийначул тӀаьхьа цхьа вай вала ца велла дон, цхьа лаза ца вина дон. ТӀаккха хӀо дом печатехь берш 15 ма тӀаьхьа шай-шай дац, кхин дукха Ӏийна яц уьш дон. Школа чохь берш хало дара, хӀунда аьлча и школа дон. Цхьа план йоцуш йина хила тӀехуьйтуш, хьахуьйтуш дон, цундела эхь чу, ну, бераш лаза ца дитархьама дон. Жимма масех сахьтехь яххе дийр дац дон. Делахь дон, цхьаьна ца ван уьш дац дон. Уьш дон, тӀаккха царна. Кхин дена ца дац цара лело дон. Кхин да ма дон. Кхечарна дера дац, бомбац уьш кхин оццул дон. Цхьа хӀума дала, ша дерриге гӀовшах тоьхна цара, хьан даьккхича хьан шийла догӀур ду боху дуьйцуш ма дай массарна дон. Мел бала бохуш царна, Ӏуьрга а бевлла, Ӏачулла дон, хӀокхахь дон. Шен шаьш дойур долуш ду дон, хӀунда аьлча вахта тӀаьхьа Сунженский район, на границе операция дон, прям шайн Ӏуьргахь бен баруш дац дон, чу арат болуш дон, чу лимонаш кийсина. Шайна и хир долу дела, и хир дуй хууш дон, а яккха вай, всё равно жизнь яц вай аьлла дон. Уьш дон, хир вайна, хьан яьккхина хӀума чу дац дон. Молланаш йиттина, мехий йиттина дон, зомбеш санна дон, цхьа-цхьа юьйцу Амерехь дон. Цхьа ког-корта боцуш, цхьа шен видео камера запись, цхьа ког-корта боцуш, цхьа дин доцуш, цхьа гӀиллакх доцуш, цхьа гӀуллакх доцуш, цхьа хуьйцу хӀума шуьйцу дац дон. Шайн зиммала шайн дон. Адамийн бала хилчи, по проспекту охьабохуш, корах чу автомат шен, дӀа автомат шен дон. Ну, мича туху гражданский стаг хила там бу, бер хила там бу, чохь цхьа а дӀайоьдучу машен, любой машен тӀе герз деш дон. Иштта дон, гӀазот да, мича меттахь боху, муьлхачу метта дон, аят дон, муьлха сурат юкъахь ду и дац, муьлха дон, хьадисехь ду и дон, хьо гӀазот дохуш ву дон, нахана чу автомат шен дон. Чтобы такого не повторилось, необходимо много работать, подчеркнул глава республики. Нужно довести до каждого зрителя истинную картину происходящего и показать им, что у последователей ваххабистской идеологии нет никаких ценностей. Вай мелла нахана дон, кхетор кхиорехь болх сов баккха беза, телевидено баккха беза, журнало баккха беза, радионо баккха беза, вай ваьш къамел деш баккха беза, вай ваьш даш деза кхуьй дац дон. Вайн Делан дуьхьа къахьоьгуш волу стаг ша вешаш ца хилчи, хьо цунна айхьа хӀума беш ца хилчи, хьуна цунах пайда ца хилла со. Да, хӀун а дона. Вай дона, Ӏалашо нах кӀеззиг барийта ю. Тахана хьо Сири вахана, хьо хӀун яхьдеш вахана дона. ХӀара хилла, важа хилла дӀабуьйлла дац дона. Дукха нах бу-кх дона, Сири бахана, и цхьа хӀума ду моьттуш дӀабаханчул цӀа бахка йиш йолуш, хӀора дийнахь соьга цӀа ваийтахьара, цӀа вала мегар дарий, хӀара хилла дарий, суьрташ хьакхоьхьуьйтуш дона. Шай-шай дона, со дохковаьллера, со хӀара хиллера, со важа хиллера дона. Цхьа ниӀ яздина соьга дона. Хасуьртара хьажа ма моьтту суна дона. Шайн йиша дона, цхьаьна связехь яра, шаьш Европехь долуш яра дона. ЦӀа еанчу хенахь, цуьнан дӀаяхана, и Турци дӀакхаьччахьана дуьйна дӀа, уьш бевзачхьана дуьйна дӀа, йоьлхуш, шен тӀаьхьа дахьара, дӀайигахьара, ма йигийтахьара ша бохуш, цара дона, уьш дона, Сири дӀакхаьчча цара бухара дона. Паспорт хьадаьхна шегара, массо а ма яьхна шегара, гӀо дахьара шайн йишина дона, и хиллера, и хӀара хиллера, важа хиллера бохуш. Ну, хилам хила деза хиллера цунна, церан гучу яра дона, церан нанас, мегар дара, тера ван хьаяьккхича дона. Юха цуьнан связи яьлла шу дона. Тахана и дӀа ма кхаьчча дуьйна дӀа дона. Цара цигахь дерг дона, гама гинна дона. ТӀаккха ойла дона. Амал хийцало тахана. Цара боху, бусалба нах, хӀокхахь бусалба некъ латтор, хӀокхахь дуьйцу дерг дона. Вайн да вац, къематде дӀа дона, ша дерг цигахь веза бусалба нах дона. ХӀокху пачхьалкх схьадайтина дона. Дера дика йолу меттахь веза бусалба нах дона. Цигахь дона, шен Делан дуьхьа хьоьгуш дона. Делан, мелла а Эхийна, тилийна бу ала ваьхьар вац со, значит, иштта дона, нийса дерг хатта йиш йоцуш вац иштта дона. Тахана, хӀинца ялнар ву эс, там ялнар ву дона. Имам ву ала цара дона. Ахь элпаш деш ву дона. Цхьа церан юьртахь бу, церан род хьаяьккхича цара дина цхьа хӀума дац. Телефончул. Цхьа цара даьлла дика боху, цхьа а доьзал хиларций, гӀиллакх хиларций, яхь хиларций, ийман хиларций, дин хиларций, цхьа цара даьлла дац, цхьана а ден ца буьйту уьш, цхьа а дика ма ца дона. ХӀара дона, мераг дона, хьо чу вали дона, хьо чу хьавали цу деш дона къамел, цхьа оьзда йоцуш, цхьа гӀиллакх доцуш, цхьа яхь йоцуш, цхьа дин доцуш къамел деш дац дона. И хӀума шу уьш дац дона. Ас боху, хьан бала, ша бегга паччахь шу дӀаелла аьлча, валлахи, тӀаккха хьо дан хӀума дан хууш бац уьш дац дона. ХӀунда аьлча, те цхьа а, цхьаьллиг цхьа хӀума хилла хӀума шен уьш хир дац дона. Зудчун оьгӀазъяхний, нанна оьгӀазъяхний, тахана вахо ю дона, Аллаху акбар дона, наьӀдан, ма наьӀдан, тхо дона, тхо дин доккхуш ду. ТӀом дӀадавийта дац дона, цкъа хьалха чохь порядок е дац дона. И ма дона, гӀоли дерг дац дона. ХӀан-хӀа дона. Тхо жихӀад аьлла. ХӀун жихӀад ду цуьнан? Цхьа а жихӀад дац и дац. Дона. И хууш болуш болу нах дона. Бакъала дона уьш. Цхьа хӀокху топ кхоьссина а дона. Ах, соцсеташкахь, о, хӀинца дона, тӀом баьа, вежарий хьабаьхкина хӀинца, ваха баьхкина, цхьа хӀума ца яьккхина дац дона. Уьш 100 000 хилчи цара дан хӀума дац дона. Царна далур долуш хӀума дац дона. Дала цара дуьйцур долуш хӀума дац дона. ТӀаккха, ну, дукха нах оха, билгалдаьхна тхайна дац дона. Царна моьтту кара ца во шаьш, оха, дукха нах карабина тхуна ве дац дона. Цара яздеш хӀума, ахь, яздина текст дона. Мел чӀогӀа текст зудчо ма яздо дац хир дона. Патриотический текст яздо цо дона. Призывать беш, иза яздо цо дац. Даже дона, цӀа летар вац, ну, яздо. Язде хууш нах бу, тӀе ца хууш. Хьан яхар бар дуьйш, язде хууш нах бу, дац. И санна болу нах яздина хӀуманаш вай, и хӀинца хилла, и вай хилла, ца хилла хӀума дац дона. Цундела аша довзийта деза, мел и санна болу нах бац, и санна болу нах, аша тӀаьхьа а дойла, нахана хьалха хӀорш бу хӀорш дац дона, ван тӀехь цхьа хӀума дац дона. ХӀокху лело долуш хӀума дац дона, лелош хӀума дац дона. Рамзан Кадыров задаётся вопросом, от чего хотят защитить народ те, кто вышел якобы на священный путь войны. Население почти полностью поддерживает политический курс руководства региона. Каждый может свободно исповедовать религию. А какую пользу принесли те, кто учинил эту вылазку? Хьан цара дина хӀун ду дац? Шаьш дона, шайн дай-наношна хьабалийча, цара неӀалт бохуш царна дона, шайн дай-нанош царна. А цара дона, ненан цхьаъ бен воцуш кӀант вийна цара дона. ТӀаккха шен баккхий доьзалш болуш дона, шен доьзал дарба дона, безаш волу Ӏедал балахь болуш болу нах байна цара дона. ТӀаккха хазар бала бохуш, товш, анди дона, нисбелла, кегий мала дуьйш. Цара 14 стага чу тезет даийтина цара дона, 36 стага чу сингаттам байтина, больничкахь, вукху хьа, вукху хьа дона. Хьовсийша дона. Хьан бах, ван дика ду, хьан призывать вай дона, хӀун халкъ арадаьлла тӀом бен боху, халкъ ша кӀелхьардаккха бохуш ду, халкъ ду реза доцуш ду. А по статистике, дона, 96, 97, 8% населения, дона, вай, дона, беш бу бална, вай намеренешна, массарна реза бу нах дац, дона. Глава Чечни призвал всех журналистов в каждом из своих материалов доносить до людей информацию о том, что такое ваххабизм и какими пагубными могут быть его последствия. Вай мел лаьаш, дона, И тӀехь болх дона, сов баьхча дона. И даккха, де хуьлуш болчу нахана, дай-наношна хаийта. Аса дона дӀа а аьлла, селхана дона, Нохчийчохь, валлахӀи, дона, селхана хьожа яц, хьожа хила йиш ма яц, дона, аса дона, хӀинццалц вай дона Ӏийна, кхетар бац те бохуш. Кхетар хьан а лаьцна дона, кхетарна дӀа а вотур вац дона. Ша ваьхьарг дона, Сири вина новкъа валахь, аса кхетар, хьан ма лаьцна торт волу хир, вуй ма хиъна торт волу хир, аса дона. Шийна, Сири шайтӀанаш ду, шайтӀанаш юккъучу шайтӀа ду, аса дона. Цундела дона, Сири воьду, ИГИЛе воьду аьлла ваханарг вуй, иза дона Делан мостагӀа, нохчийн къоман мостагӀа ву, цӀа вогӀур боху, хӀан, цига дӀаван тӀом байлира аса дона. ТӀаккха хьалаьцна дона, дуккха хьала дӀа ма вайна, иштта пхиъ вогӀуш, итт вогӀуш, кхоъ вогӀуш, пхиъ вогӀуш, шиъ вогӀуш. ХӀан, хӀинца ас цаьрца забарш лур яц хьуна. Сразу топ тӀе дакъалар ду хьуна. Всё, цул тӀаьхьа дона, ларван атта ву и дас. И вуьшта ларван чӀогӀа хала ву и дас, ларван дас хьуна. И даиман тешам боцуш ма муха ларий дас хьайн. Хьайн ларе тешам боцуш ма хала дона. Ца и дийр ду-кх вай дас. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, шай аьтту баьлчи, вай чуьра берашна арш хьоьхур ду шуна. Вай лулахошна, хьан шу лулахь Ӏийна бо арш хьоьхур ду шуна. Оццул боьхамаш бу шуна. Цхьаллица дина ма дац церан. Цхьа а церан, цхьа а ийман, цхьа а гӀиллакх, цхьа а яхь ма яц церан. Цара бо, вай, ас бо, не только дон, вай, Ӏеда хьо балах хила, а? Цуьнан виши, веши, веши, веши бери, вуна кӀен, кӀен, кӀен бери, хьабала, царна арш хьаькхна волу. Оццул боьхамаш бу шуна. ХӀинца цигахь дешнарг хьан дон? Сират цигахь. Ша хӀан дигу, ша ахь вуьйш волу хьо, ванни хьо, со ца ве ца ахь дон. Ши бер ма ден хьаьжча. Хьо сан мунепакъ хир ду и. А вайн и новость мет вайн, 2002, третий год вайн гинумаш ма ду иштта сан. Ма ден хьан кхо бутт кхаьчча бер мо аьлча. Хьо кхо бутт кхаьчча бер дуьхьа ма веза хьуна да аьлча. Хьалат пен той бер дина, воккхаза мунепакъ хир вара. Кхо бутт кхаьчча бер, и малик ма ду и дац, и керста хо, и бусалба хо дац, и цхьа, а, цун цхьа, а, бер, я хьенна хилчи, я хьам дина хилчи, хьам дайна хилчи, малик ма ду и. И муха дуьйр ду? Цуьнан и делахь муха делахь? Ах, цул тӀаьхьа после этого жихад, хӀун жихад ду дуьйцуш дерг дац? ХӀан, и мунепакъ кхуьур ду иза дона, ша ве аьлча дона. А после этого цара дуьхьал тӀом муха бийр бац? Уьш хӀаллак муха бийр бац? Цаьрца дона, юкъаметтиг делаш муха вуьтур ву? ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, боху ас дона. Тера ас хӀинца санна дона, царна цкъа а дона, дог-ойла юха йийр ю, решение цкъа а ас принимать дина ас хир сан. ДӀа а аьлла, хӀара дуьне ша дерриге дуьхьал даьлча. Уьш ша дерг вайн тӀе тӀом бан хьо ве Рамзан бохуш бу аьлча, тӀаккха аса решение хуьйцуш ма яц, дона, дара ма лай шо чохь, нохчашца цхьа хьожа, цхьа ас боху тысяча дона, а хьалаьцча ваха тысяча ваха, хӀума дона, сипат дона, цхьаъ хьара цунна тера ду аьлча, и дерг ве везаш ву ас дона. И хаа хууш Ӏийнарг любой башхалла вац, любой таг. И цунна хаа хууш Ӏийнарг иза тӀаьхьа ве аьлла. ХӀунда аьлча кхуьнан и то же самое шен хаа хууш Ӏийчи, кхана цу гӀала чу баьхна нах бойр бу. Цундела мелла вай кӀезиг балийтархьама, мелла кӀезиг вай питанаш хилийтархьама, шуьга дехар дара сан болх сов баккхар дона. ХӀора а дона. Шинца ас хӀун дийр дара аьлла доцуша, массо а муьлхха передача охьа дона, именно царах лаьцна дона. И муьлш бу церан юьхь гойтуш дона. Директор телерадиокомпании Адлан Бачаев поблагодарил Рамзана Кадырова за оказанное внимание и постоянную поддержку, которая и помогает ЧГТРК «Грозный» оставаться самой оснащённой региональной телекомпанией. Рассказал руководитель и о том, что друзья и коллеги со всего мира солидарны с политикой руководства Чечни. Тхо доцург, кху Нохчийчуьра журналисташ боцург, дуккха кхечу компанешкара, кхечу махкара тӀехь тхоьца связи биллина нах. Масийтта бӀе стаг суна связи ваьлла, салам бусар. Цара массара иштта баркалла ала Ӏара. Оцунах массара дозалла деш бара уьш. Лаьцна позицина. ХӀара объект йоцург, цхьа объект а цаьрга кхочуьйтур йоций, цхьа шеко яц. Цундела юха даггара Дела реза хуьлда. Доккха накъосталла дина, тӀаккха оцу некъа тӀехь, оцу буьйсанна дӀакхелхинчарна Дала лазар къобалдойла церан. Лазийна Дала маршалла дойла. Эфир дӀайоьдуш шарон, аса ма боху тӀаккха, кхиинчарех цхьа хьафиз Къуръан доьшуш вара хьуна, и тӀом боьдуш лаьтташехь, чохь хьафиз вара вай Къуръан доьшуш. И интернет чохь йоьшуш ги суна перепискехь. Шу хӀун джихад дуьйцу аша, если доьшуш Къуръан долуш эфиран нападенеш еш хилча, хӀун джихад ду шуна? Къуръанан дуьхьал арадевлла шу боху наха чӀогӀа поддержка йира оцу буса чохь язвеш. Цундела цхьа шеко йоцуш, хӀара некъ тоьлур бу, цхьа шеко яц, Дала аьтту бойла шун, вай массеран. Хьафиз Къуръан доьшуш волу де, хӀума ма заллайта лийна. Вай ца ларина кхин, Дела къинхетам цӀена дона. Къуръан массо а хӀуманна беркат ма ду дона. Могушаллин, дахаран, массо а хӀуманна дона. Къуръан сийлахь доьшуш ду массо а хӀума вай дона. Деган паргӀато, деган там, массо а хӀуманна дона. Цундела дона. Дала вай къинхетам барца дона, шу эфир йолуш, шу дӀадоьдуш, Къуръан доьшуш долуш. Цундела шу цхьа а ма ца луш телевидение шайн болх беш, шу нормально чохь ду хӀокху чохь. Буьйцуш хила, уьччу ечу грантам моьттуш, сехьа дона, эфир сатийна яц кхуьлар. Цо гой шу патриоташ хила гой, дона, дӀа бертке вер. Аза Исаева, Таймир Хаджиев, Муслим Типаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.